êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn kăn mjŭ pul ah. Msĕ si ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si thŭn 1975 hlŏng truh kơ thŭn 2001 si ngă, lăn ala êa djuh drei jih yơh, amâo lŏ mâo ôh. Anôk duah ƀơ̆ng huă drei jih pha Yuăn klin. Msĕ snăn. Dua Yuăn, Yuăn Dhŭng leh anăn Yuăn Dưr hriê plah mă lăn ala êa djuh drei. Msĕ snăn. Anôk buh pla, anôk drăn êmô kbao, anôk lŏ hma jih pha kơ phung Yuăn hơăi msĕ snăn. Snăn si ngă, kgŭ tinăn klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh drei jih Yuăn klin plah mă. Msĕ snăn. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei hdĭp knap snăk dua Yuăn ktư̆ juă. Msĕ snăn. Snăn kgŭ tinăn si ngă, snăn jing msĕ si wa Rlan Ngôl, phŭn akŏ gơ̆ng jing djă kŏ nao ur krao kơ klei knŭk kna klin plah mă lăn ala êa djuh anak Dega čư̆ čhiăng dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, hlŏng ti Pleiku, hlŏng Kon Tum, leh hlŏng kơ Dak Lak, leh hlŏng kơ Dak Nông, leh hlŏng kơ Lâm Đồng, leh truh kơ Phú Yên, jih jang tar ala dap ngư čư̆ čhiăng. Ñu jing msĕ si akŏ phŭn kơ klei hưn mdah, kơ klei ur krao, leh mkĕ êlan kơ jih jang msĕ si djăp krĭng ala dap ngư čư̆ čhiăng. Kyua ya ngă, ñu ƀuh klei anăn, klei kơ knŭk kna klin dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng, ñu amâo dưi gưt ôh. Msĕ si hruê anei, hlei pô ăt ñu mơh drei ƀuh leh. Snăn, hruê 28 mlan 8 thŭn 2021, ăt ñu mơh nao ti Nhà Trắng. Leh kgŭ tinăn ti hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, ăt ñu mơh nao. Msĕ snăn, ya ngă kơ klei ñu nao, ñu nao lu mta bruă klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa djuh jih msĕ si knŭk kna klin plah mă. Leh anăn ñu nao msĕ si hưn mdah kơ jih jang bruă klei knŭk kna klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai krư̆ đăl čăm biêng mnah mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng drei msĕ si mă krư̆ Y-Pŭm Ƀuôn Yă. Ñu nao lač, nao hưn kơ aduôn aê, msĕ snăn ơ găp djuê pul. Drei ƀuh leh. Mrâo anei hĭn msĕ si hruê 31 mlan 1 thŭn 2023 ăt ñu lŏ nao dơ̆ng mơh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn hlei pô, Rlan Ngôl, leh anăn Rlan Čung, leh Siu Hluar, leh anăn čô ñu msĕ si Čun Rlan. Jih jang klei anăn drei ƀuh, ñu amâo mâo kdŭn kăn dei rei kơ klei hưn mdah kơ bruă knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai klei đăo leh anăn amâo mâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa djuh drei jih knŭk kna klin plah mă. Snăn ñu dôk mâo hơĭt pĭt mâo mđao, ñu êrô wĭt nao kơ klei Yuăn ktư̆ juă anak Dega čư̆ čhiăng ơ găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn ti mrâo anei hruê 11 ti anôk snăn ñu ăt lŏ nao bi kƀĭn dơ̆ng, ñu nao đĭ êdeh phiơr, leh anăn lu msĕ si phung mbĭt hŏng ñu, hưn hŏng kâo, blŭ hrăm hŏng kâo, kâo nao yơh mơ̆ng anei, snăn jih jang klei anăn kâo mơak snăk. Klei kƀĭn anei si ngă, amâo djŏ msĕ si knŏng ti ala čar Amêrik ôh. Snăn ti anăp anei ñu nao bi kƀĭn msĕ si ti Inđiô, ti châu Âu. Ñu nao hưn mdah jih jang klei knŭk kna klin kăm khă ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa djuh drei jih Yuăn klin plah mă. Leh anăn anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei jih msĕ si Yuăn klin krư̆ đăl ngă jhat ƀai phung mục sư drei, phung thâo khăp kơ klei kpă ênô, thâo khăp msĕ si kơ ƀuôn sang yang ƀuôn, thâo gŭm guôp Yuăn lač roh hŏng Yuăn, Yuăn mă krư̆ đăl, Yuăn mă čăm biêng, Yuăn ngă jhat ƀai lu snăk. Đa đa digơ̆ djiê hlăm sang war. Đa đa digơ̆ djiê leh wĭt sang war. Đa đa digơ̆ mrâo djiê msĕ si mrâo anei, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, Yuăn klin dôk bi răm, Yuăn klin dôk bi rai, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă, Yuăn lač cái sự nỗ lực dŏ wa Ralan Ngôl amâo mâo mdei ôh. Kâo êmuh ñu si ngă, kâo lač bruă anei ơ wa. Tui si ih dlăng. Kâo ƀuh, kâo lač mrâo anei, diih bi kƀĭn leh, ƀiădah dŏ anei ăt lŏ nao bi kƀĭn dơ̆ng. Ñu wĭt lač kơ kâo snei. Klei kƀĭn, klei hưn mdah, hŏng bŭt čar gŭm ala čar rŏng lăn amâo mâo mdei ôh mơ̆ng anăn. Kâo lač khi nào diih mdei lĕ, hbĭl diih mdei lĕ, snăn si wa ñu wĭt lač. Klei anei amâo mâo mdei ôh, wa amâo mâo êgah êmăn ôh. Khi nào knŭk kna klin Việt Nam brei klei êngiê klei đăo, khi nào knŭk kna klin Việt Nam jưh mdei klei jhat ƀai ñu, tŭ juă ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Khi nào ñu ba wĭt phung ñu krư̆ hlăm sang hlŭn mnă tâo mmăt lăn ala Việt Nam. Leh khi nào ñu ba wĭt lăn ala êjuh drei, snăn wa srăng mdei. Jih jang klei anăn kâo mơak snăk. Kâo ƀuh ñu amâo mâo mdei ôh, leh amâo djŏ hjăn ñu ôh. Ñu nao hưn kơ mnuih prŏng jih jang msĕ si ñu pia ala čar rŏng lăn, anăn jing ti châu Âu. Ti anăp anei ñu lŏ nao dơ̆ng msĕ snăn. Jih jang klei anăn amâo djŏ hjăn ñu ôh. Lu snăk mnuih tui hlue ñu, tui tluôn ñu. Amâo djŏ hjăn ñu, jih jang jing êpul điêt, êpul prŏng, dưi jhŏng nao hưn mdah msĕ snăn, ơ găp êpul. Snăn, drei ƀuh kơ klei knŭk kna klin, ñu rŭng, ñu răng, kơ bruă ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn jing ñu huĭ snăk. Yua ya ngă msĕ si kâo lač mơ̆ng anei. Ti ala čar rŏng lăn jih jang klei knŭk kna klin dôk kăm ghă ngă jhat ƀai drei đăo Aê Diê amâo mâo klei lŏ hgăm ôh. Drei ƀuh tar ala čar rŏng lăn. Ti Phú Yên ăt msĕ, ti Dak Lak ăt msĕ, ti Gia Lai ăt msĕ. Ênguôt snăk. Si ngă, sa mta čiăng krư̆, sa mta čiăng kđăl, sa mta čiăng bi rai, čiăng bi mdjiê, msĕ snăn. Digơ̆ huĭ hyưt snăk. Drei ƀuh, amâo mâo klei mkă bruă mkăn ôh. Ñu ăl hlei pô, anăn drei ƀuh ti ƀuôn Kŏ Mneo, ti ƀuôn Čuôr Knia, leh anăn ti ƀuôn Kŏ Tam mrâo anei. Ya ngă ñu ăl, ñu ăl kơ klei đăo. Kuăl êngiê hjăn, dŏ anăn ñu ăl. Bi kdơ̆ng hŏng ñu, roh hŏng ñu, jhat ƀai hŏng ñu. Snăn jih jang klei anăn. Ƀiădah bi hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm hlăm tŭt 18, ñu lač msĕ snăn mơh, amâo mâo ôh. Klei đăo anei êngiê, ya klei čiăng đăo. Ti anôk čiăng bi kƀĭn, ti sang hĕ amâodah ti krah tač, amâodah hlăm dliê kmrơ̆ng, amâo mâo lač ôh. Ƀiădah si ngă knŭk kna klin hruê anei. Ñu djŏ msĕ si klei ñu ƀuăn rơ̆ng hŏng ala čar rŏng lăn mơh, drei ƀuh amâo mâo djŏ. Snăn jih jang klei anăn. Anăn hruê anei, knŭk kna klin ñu rŭng răng snăk. Yua ya ngă, jih klei anăn, jing ñu thâo kơ klei jhat ƀai ñu anăn, hluh ti êngao leh. Leh ƀrư̆ hruê, arăng msĕ si ñu pia srê ƀu lŏng, ktit nao, ktit hriê, ktit wĭt, ktit nao. Snăn ñu rŭng răng yơh. Snăn klei ñu ngă, tơdah ñu kdŭn, ñu mdei, ñu brei klei êngiê klei đăo. Snăn jih jang klei anăn arăng srăng mdei, wa lač leh. Tơdah ñu amâo kdŭn, amâo mâo mdei ôh, wa Ralan Ngôl amâo kăn kdŭn leh, leh kăn mdei leh. Nao khi nào arăng mkra, khi nào arăng ba wĭt phung ñu krư̆ hlăm sang hlŭn mnă, knŭk kna Yuăn klin ba wĭt. Leh khi nào jih jang klei ñu jhat ƀai ñu ngă, snăn ñu mdei, ñu brei klei êngiê klei đăo, snăn yơh jing wa Ralan Ngôl ñu srăng mdei, ơ găp êpul. Kâo êmuh leh, kâo lač leh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, Yuăn klin, ñu rŭng răng, ñu ngă jhat ƀai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ktang, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ êlam hĭn. Ƀiădah, drei ƀuh jih jang klei anăn, amâo srăng dưi ñu ôh. Yua ya ngă, jih jang klei dưi, aduôn aê djă leh. Drei ƀuh, ñu pia hruê anei si ngă. Anăn jing aduôn Êni, chủ tịch dŏ Hội nghị Tự do Tôn giáo Quốc tế toàn cầu, nao leh, hưn leh, mdah leh, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn drei ƀuh, djăp êlan, djăp điêk, djăp hdră, bruă knŭk kna klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Ƀiădah, klei jhat ƀai ñu anăn, ñu srăng lĕ buh ñu pô. Ya ngă, ñu tŭ ư leh hŏng ala čar rŏng lăn, ñu brei klei êngiê klei đăo. Ñu msĕ si amâo tuôm ngă jhat ƀai ôh ñu lač. Ƀiădah si drei ƀuh. Djŏ msĕ snăn mơh, amâo mâo ôh. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Tơdah nao mă bruă lĕ nao čhĭ drei msĕ si ŭn, msĕ si mnŭ, msĕ si asâo anăn. Nao čhĭ ƀă răp si ŭt. Nao bi mdjiê ƀă anăn găp ni jih pul ênguôt snăk. Leh nao čhĭ kơ casino Kur. Leh anăn tơdah čiăng wĭt brei 150 triệu. Hnăn kâo dưi wĭt. Čhĭ lăn čhĭ ala. Drei dưi mâo mơh, amâo mâo dưi mâo ôh. Snăn jih jang klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Klei jhat ƀai ñu, ñu srăng wĭt lĕ kơ ñu pô đuč, amâo mâo lĕ kơ pô mkăn ôh, msĕ snăn. Yua ya ngă, ala čar rŏng lăn hruê anei thâo leh. Dôk bám sát, dôk dlăng kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, ñu rŭng răng snăk, ñu huĭ hyưt snăk, yua ya ngă, jih klei anăn arăng thâo leh. Arăng srăng chỉ trích ñu, leh arăng srăng cấm vận ñu, ñu huĭ msĕ si dŏ anăn ơ găp ni jih pul. Snăn drei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ đêm trăng niu dei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.